hana lheueh nyan. Maka inoe lé geutanyoe, lam seumayang geutanyoe peureulée bunoe beutaturi rukon, beutaturi ab'ad, beutaturi hai'ah nyang keunyan meukeusud. Maka han sah seumayang apabila hana taturi rukon ngon sunat lam seumayang. Ha, kan? Teuma nyoe ka lheueh tapeugah, teuh rukon ka lheueh tapeugah beureugon, dan teuh sunat ab'ad ka lheueh tapeugah beureugon, dan teuh sunat hai'ah tapeugah beureugon. Nyan barô sah seumayang. Ka tateungoh peuingat bila salah Teungku Imum. Ka. Keumudian, masbuk lam seumayang. Nyoe nyang peureulée lom. Geutanyoe tapeumasbuk lam seumayang. Nyang geukheun masbuk, ya, kan? Nyang geukheun masbuk, orang masbuk itu, orang yang masbuk itu mendapatlah ia akan rakaat dengan mendapatkan imam dalam rukuk serta tumakninah. Nyang geukheun masbuk, ureuëng nyang hana meurumpok baca Fatihah sama-sama deungon Teungku Imum. Meurumpok Teungku Imum lam rukuk. Nyang geukheun ureuëng nyan masbuk. Ka, ban tajak geutanyoe likot, ya, Teungku Imum trok geutanyoe tadong bak musala, geutanyoe ka rukuk. Geutanyoe kan tatakbir laju, langsung tarukuk, sama dengan Fatihah hana meuteumé dong sama-sama ngon Teungku Imum. Tapi apabila Teungku Imum dalam geurukuk, ka geubaca ayat, trok geutanyoe tadong laju, tatakbir, langsung tabaca Fatihah. Nyan sama dengan mendapat Fatihah sama ngon Imum geubeuna. Nyan hana kira masbuk. Ha. Jadi masbuk ban trok Teungku Imum ka geurukuk atau ka geuneuk rukuk. Pokoknya meunoe, apabila lé geutanyoe hana abéh tabaca, han tateumé abéh baca Fatihah lam dong, Teungku Imum ka geurukuk, nyan geubeuna nyan ureuëng masbuk. Ha, nyan hana geukira masbuk, teuma beupahala berjamaah sagai kira nyoe. Ha. Nyang ka geukira masbuk bunoe apabila lé geutanyoe hana meurumpok baca Fatihah, hana sempurna tabaca Fatihah, ka imum ka geurukuk, nyan geupeue nan masbuk. Ha, ka. Maka lé geutanyoe nyang teulat, taék, bék lé peulalée baca wajjahtu wajhiya lé na. Teungku Imum ka geubaca ayat, langsung takbir, Allahu Akbar, baca aju Fatihah. Hana abéh baca Fatihah, ka geupeue nan geutanyoe ureuëng masbuk. Teungku Imum ka geurukuk, langsung rukuk. Oh, jeuet takoh ju bék abéh. Ha. Ubé meuteumé baca. Bunoe saboh macam masbuk geupeugah. Ban tatakbir Teungku Imum ka geurukuk. Geutanyoe ikot rukuk. Nyan masbuk. Nyang keudua lé geutanyoe, Teungku Imum teungoh geubaca ayat. Geutanyoe barô trok tatakbir geutanyoe, Teungku Imum ka geubaca ayat. Nyan geutanyoe tabaca aju Fatihah, bék lé tapeulalée ngon wajjahtu wajhiya. Óh lheueh nyan teungoh tabaca Fatihah, ka geurukuk Teungku Imum, ka lheueh abéh Fatihah geutanyoe. Ha, mantong geutanyoe geukira ureuëng masbuk jih. Nyan langsung ikot rukuk aju ngon Imum. Ha, bék lé pabéh. Barô ihdinas siratal mustaqim. Allahu Akbar. Langsung Allahu Akbar. Nyan keuh Fatihah nyan nyang geutanggong lé Teungku Imum. Fatihah ureuëng masbuk, kon Fatihah ureuëng hana rôh. Ha, bék neupiké hana rôh Fatihah geutanggong imum. Ha. Fatihah droe geugadang. Ha. Betul, Teungku Imum ka geudong inoe seumayang Maghrib tu. Nyoe mantong lé-lé tapéh di bakulah. Nyan peumasbuk-masbuk droe, nyan han geutanggong. Han geutanggong. Ha. Tapeumasbuk-masbuk droe. Masbuk ngon peumasbuk-masbuk droe. Meunyoe masbuk memang tausahakan beumeuteumé baca Fatihah sama-sama ngon, tapi han teumé. Karena ramé that beulah mé. Tapeumasbuk droe péh éh keunoe. Ha. Ha, péh éh keudroe dideh keudroe. Ha. Nyan peumasbuk droe, nyan Fatihah nyan hana habéh dih han geutanggong nyoe. Ha. Ya. Hai deh, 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 kena tanya lah. Inoe ka berjaya, dong deh, deh. Ya. Nyan tanggong. Ha, tanggong. Ha. Nyoe Fatihah nyang kon peumasbuk. Taburu. Ha. Taburu han teumé. Han teumé. Baru tanggong. Baru tanggong. Tanyoe lam seumayang ngon uweh ureueng teugeugok ideh bak ulah. Kan? Jadi kiban huköm, ha? Ha, meunoe, itu nyoe kan seumayang pokoknya. Tinggal bak ulah. Keu tageugok kan noh hak hana ék lam mati. Matang uweh ureueng teugeugok ideh bak ulah. Nyang maksud jih maksud? Nyang maksud beukah hai ék udah. Kan, nyang itu timang bak ulah. Nyang keu ka hana meuleh maksud geutanyoe berarti waktu mah. Geutanyoe hana kira khusyuk seumayang. Ha? Berarti hana khusyuk. Hana khusyuk kira kan? Ha. Hana meuleh ngon masbuk. Lewat Honda wayang, mana usah ni mainan gitu. Hana. Iya, nak gaduh, kumpul aja, Bang. Nah, gitu. Karena habis ingat tu. Ai, jak awai bunoe, sekadar masa bunoe ka bak ulah. Watèe ka lheueh azan, imum ka baca baca Fatihah, jih keunan ék watèe. Ha, nyan teuma hana khusyuk seumayang dah. Rakyat nyan rakaat keudua baru ék. Hana khusyuk seumayang dah. Jadi, meutinggai itu. Kan dia tak dua juta kan, nak jadi sampai belas juta. Wanya main lah. Ya, benar. Ha? Ya. Oh, nyan teumpat-teumpat ikot imum. Keu meurangkapat. Nyang peurtama, imum, taikot imum paleng teulat dari beudri sampoe ék geurukuk imum daerah nyan jeuet taikot. Teungku imum ka geurukuk mantong jeuet ikot. Nyang peureulèe peugah sigohlom geurukuk imum mantong jeuet ikot imum. Apabila lé teungku imum enteuk sifat teuh jeuet ikot imum teungoh geuduek tayeue awai. Dan teungoh geuduek tayeue akhé nyang jeuet ikot imum. Ha, bèk enteuk bang ikei jeuet ikot imum, teungku imum paih teungoh geusujud ka trok nyoe. Sujud phon, tajak nyoe teungku imum geusujud. Tabeudôh nyoe teungku, ya Allah, apa sujud nyoe teungku imum. Nyan jeuet ikot na. Ha. Apa? Nah, nyoe na jeuet ikot peugah. Ha, peureulèe duek tayeue. Ha. Ha, geurukuk geusujud nyoe imum ka kira saboh rakaat. Nyang jeuet ikot na imum. Nyang jeuet ikot imum teungoh geuduek tayeue. Dan takbir duek tayeue. Ha, ataupun bak tayeue akhé, ataupun bunoe lam rukuk atau sigohlom rukuk. Nyang ikot. Nyang meunan cara ikot imum ka meurangkapat. Gampang galak aja ikot. Tapi keu misalnya jarak jak je. Dia pada karat, jarak tajak, ya. Ban tadong, ha. Gohlom tadong, gohlom tadong, teungoh tajak tabaca usalli jeuet. Karena nyan ka lheueh tamong lam seumayang. Teungoh tajak nyoe, teungoh tajak, "Usalli fardhal maghribi tsalatsa raka'atin ada'an ma'muman lillahi." Meunan rhot takbir Allahu Akbar, beulam teudong. Beuka teutap. Beuka teutap, beuka beudiri beutôi. Bèk lé meugrak. Masalah baca usalli hana masalah. Sampai kan? Ya, meunan. Mesti kan keuneuk dong, posisi keuneuk dong inoe nyang lalu. Nyang tiga nyan ka lheueh kali. Lheueh keunoe ka beli utong, ya. Ada pakai gerikong. Abang, abang, abang. Betul. Ya, ka. Tatarek kesimpulan ilèe nan. Nyang geukheun ureueng masbuk. Ha? Ureueng nyang hana meudapat baca Fatihah sigohlom imum rukuk. Ureueng nyang gohlom, nyang hana habéh baca Fatihah sigohlom imum geurukuk, nyan geukheun geutanyoe ureueng masbuk. Nyan Fatihah nyan nyang geutanggong lé teungku imum. Ya, meunan lé masbuk. Beuda teumpat masbuk, teumpat ikot gampang nyoe, bèk salah ikot.